أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا لروح العارف بالله الشيخ حسن البصري، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ جنيد البغدادي، ثم إلى روح العارف بالله سيد عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ ناصر بن محمد بن إبراهيم السمرقندي، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح العارف بالله سيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسني سمان المدني، ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ محمد شرواني عبدان بانجيل البندري، ثم إلى روح العارف بالله Guru Zaini bin Abdul Ghani، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح العارف بالله سيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسني سمان المدني، ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان، ثم إلى روح العارف بالله سيد محمد شرواني عبدان بانجيل البندري، ثم إلى روح العارف Guru Zaini بن أصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن بالشفاء واللطف والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا، وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيد ولد عدنان. وأسأل الله ببركة هذا المجلس المبارك وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin hadirat jamaah maghrib wal isya rahimakumullah. Syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, dan hidayah, sehingga kita duduk bersama-sama di majelis yang mulia ini guna kita mempergunakan sisa-sisa umur yang masih diberi oleh Allah kepada kita. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta kepada keluarga, sahabat, serta orang-orang yang setia mengikut beliau hingga hari kiamat. Berkata Imam Ghazali rahimahullah, ujar sidin ni lah, Kalau kita hendak menjadi seorang hamba Allah yang sebenar-benarnya. Jadi amun kita ni jadi handak menjadi hamba Allah nang sebenar-benarnya, Imam Ghazali merinci empat syarat. Pertama, jar sidin, kalau urang tu handak jadi hamba Allah itu syaratnya la yara ghairallah. Artinya ia tidak melihat akan selain Allah. Maksudnya, semua yang dilihatnya membuat ia ingat bahwa itu adalah ciptaan Allah. Kalau kita bisa menarik yang satu ini saja, kita sudah mendapatkan banyak manfaat, di antaranya adalah ikhlas. Jadi amun kita ni segala hidup di situ aja. Kita ni kada melihat semuaan adalah Allah di dalamnya. Makanya kalau kita melihat ini sabar kita. Tatkala kita diuji itu melihat, nah, melihat ujian itu melihat itu kada urang pang sebabnya, kada. Tuhan handak mauji lawan kita. Nah, napa ya Allah jadi urang ni ngini, ngini, nah, jangan menyalahkan kita beliau. Semua itu adalah Allah handak menguji lawan kita. Nah, sehingga sabar kita dibuatnya. Nah, melihat kita anak garing beliau lah, kenapa ini mungkin karena ini penyakit macam-macam dari Allah beliau anunya. Orang yang menjadi hamba Allah itu boleh hatinya sebutin aja jadi pahala. Oh, ini aku diberi ujian oleh Allah sehingga aku sabar menghadapi anakku nang garing ini. Nah, maka itu beliau menghadapi ekonomi nang bila dalam keadaan orang begini, nah, ya Allah, semua orang ini itu ini anunya. Ini mungkin Allah menguji keseluruhan hamba Allah boleh seluruhnya. Ibarat di mana-mana aja orang, ya Allah, melihat ini gitu gurunya semua. Kada ditelusur aja di kalayat, di pakauman, di kalau beliau dulu sampai mendunia beliau berpaham. Ini Allah ngarannya menguji lawan kita. Sabar kada kita? Nah, ya kalau beliau ampun, makanya kita bila sudah melihat, nah, Allah memang itu sunatullah memang bukan kita. Jadi apalagi yang dipikirkan kita di beliau. Jadi kalau sudah memikirkan semua ciptaan Allah, alhamdulillah kita. Nah, ya Allah beliau ini, nah, pian kawa baamal, ini nah, sembahyang maghrib berjamaah, kawa mendengar pengajian, beliau tidak lain Allah maulah itu beliau. Kada kita pang. Jakanya Allah kada maulah lawan kita, kada kawa kita mendengar pengajian. Sibuk di malam ini, nah, lu terus terang aja. Ya kalau ada aja kena gangguan, ya kalau beliau anak inilah sakit parut lah, macam-macam beliau ini lah. Tapi karena Allah nang maulahkan, lalu kita kawa, alhamdulillah Allah mengaruniai kita kebaikan, nah, sehingga kita kawa mendengar pengajian. Ya kalau beliau tidak kawa sembahyang berjamaah, Allah Ta'ala menjadikan kita, nah, syukur alhamdulillah Allah membaikakan lawan kita. Apalagi dipikirakan hidup ni beliau. Makanya jar urang umat kita ini hendak menuju lawan Tuhan, dan itu adalah jalannya surganya Allah. Nah, apalagi yang sudah sidin jua manuakan, apalagi kita, nah. Jadi oleh karenanya beliau lah, kalau kita hidup disebut aja, jangan memikirkan selain Allah. Ini kalau pang ini berbuat itu Allah semua. Jadi beliau makanya orang kita ini ada diuji lawan rezeki, nah. Ada nang diuji lawan kesehatan, nah. Nah, ya kalau beliau ampun ini, nah. Sehat ni kadada, ulun bingung, untung penyakit ini datang pulang penyakit ini. Ya kalau beliau, nah, sebenarnya Allah tuh boleh menguji lawan kita. Kawa kada kita, nah, ya kalau beliau anunya. Jadi oleh karenanya kita beliau di sini semuaan beliau lah. Di sinilah kita berpihak, sebutin aja mata kita, hati kita konsentrasikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja beliau. Makanya jar kalau orang itu sudah nyaman, kita mikirakan lagi tenang jiwa, kada ada marah lagi lawan orang beliau. Nah, itu fadilatnya beliau. Kita ikhlas, kada ada marah lagi lawan orang. Karena apa sebutin? Kita hati pulang lalu tenang menuju lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebutin aja, makanya Tuhan itu handak minta rezeki lawan aku jua, coba ya. Ya kalau beliau pernah, ya, nah. Kalau kita diuji lawan Tuhan rezeki surut beliau lah pernah. Padahal Allah tuh, Tuhan beri kesempatan. Ya kalau beliau minta, nah, bayangkan tengah malam. Minta lawan Tuhan. Nah, betengah malaman lawan Tuhan, berdoa lawan Tuhan, ya kalau beliau ampun maaf. Sembahyang tasbih, lawan Tuhan. Nah, malam bangun kita setengah 4, munajat lawan Tuhan, minta rezeki supaya diluasakan. Nah, ya kalo banyak kurma. Nang kedua pulang, banyaki membaca salawat pulang. Nah, supaya apa boleh tu Allah mudahkan segala urusannya beliau kurma. Jadi mencari rezekinya Tuhan nyaman-nyamanakan kena. Dari ini tu karena semua tu Tuhan pang menata beliau. Jadi mohon kepada Allah dibimbing terus ya Allah. Jalannya tu ada aja beliau ini. Makanya ulah ampun maaf lah urang semua tu nah, tu nah, urang kada usah ringan-ringan tu nah. Kalau kada Tuhan maulahakan beliau ini. Urang berpenyakit aja tu nah, di dalam kitab anu apa, anu kisah Khadijatul Kubra beliau lah gitu. Urang ini bedoktor sudah, nah, duitnya habis. Penyakit kada sing ampihan. Penyakitnya kada sing ampihan, beliau pun apa nah. Ya bayangkan, dokternya kadada lagi, duitnya habis tuh. Nang maobatinya kadada kawa lagi, dokternya kada sanggup di Mekah. Nah, imbah itu tuntung pulang, ini duitnya nang maobati pulang habis. Kemana jalannya, nah? Lalu jurang minta mohon kepada Allah, bertawassul kepada Siti Khadijah. Ya Allah, beliau ini bertawassul kepada Allah, meminta lawan Tuhan. Orang-orang disayangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi beliau? Makanya sekejap mata aja. Taguring di makam Siti Khadijah beliau anunya nah. Limbah itu apa di sini namanya nah? Berdoa lawan Tuhan situ. Nah, ya kalau anunya, apa yang terjadi beliau? Mbah bangun dari makam itu beliau, Tuhan menyembuhkan langsung spontan. Kada ada kedokteran, kada ada apa lagi. Kawa berdiri beliau dengan izin Allah. Nah, makanya ini lalu kita melihat siapa nang di dalamnya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ayo bayangkan ini. Orang handak bakawinan, dari ampun maaf, dan bingung. Kalau secara manusia itu mana orang duit kan tapi ada, bakawinan sudah pernah sampai, duit bawa cukup dari anunya. Mana kan? Kalau orang kuat, ini Allah sudah menguji lawan aku, gitu. Berdoa lawan Tuhan. Dia tawassul kepada Siti Khadijah, beliau. Ya Ummana Khadijatul Kubra, ya Ummana Khadijatul Kubra, ya Ummana Khadijah, ya Allah, berkat ummi kami tu, ya kalau boleh anunya tu nah, Siti Khadijah, ya Allah, berikan rezeki. Ulun handak bapangantenan, ya kalau boleh anunya. Apa nang terjadi boleh anunya? Masya Allah, datangan urang membari beliau, membari ini, membari duit, membari macam-macam beliau anunya. Nah, Tuhan nang makan beliau. Jadi kita tuh kadang-kadang beliau, nah, ya kalau di sini, di sini siapa nang jalan? Allah sendiri meletakkan kemudahan di dalamnya. Nah, makanya oleh karenanya beliau bermaaflah. Kita ini berpikir jangan lagi utak manusia beliau. Kalau sebuting aja jar Imam Ghazali, kalau sudah kita berpikir sebagai hamba Allah, semua itu sebuting aja beliau, jangan lagi dipikir. Semua itu adalah Allah yang memberikan lawan kita. Nah, makanya Allah bermaaflah, nah, orang mau baca ini, mau penyakit aja, nah. Ini penyakit, nah, beliau bermaaf, nah. Coba ampun maaf dia penyakit. Bismillah, bismillah, bismillah. Dibaca tiga kali. Itu menurut keterangan anu Imam Atha, beliau ujar sidin. Urang nang membaca bismillah itu beliau. Menurut keterangan, angin aja tuh terdiam, kada wani. Nah, ayo bayangkan. Limbah nang itu beliau berdoa bismillah dengan nama Allah, saking kuatnya nama Allah tuh beliau. Itu yang namanya pulang anu apa ini namanya? Penyakit nah handak menyentuh kada berani. Nah, dengan bismillah aja nama Allah tuh kayak pun anunya nah. Kemudian lagi ini badai handak menghantam kada wani beliau. Nah, kenapa di situ beliau anunya? Ada nama Allah. Jadi itu nang kita ini kasih ingat Allah kalau beliau pun maaf. Nah, supaya apa kita? Pertama, kulihat pahala hibah. Nah, nang kedua ikhlas hati kita. Ya kalau beliau anunya nah. Nang ketiga siapa nang kawa maanu kecuali Allah. Makanya tuh urang makan, nah, biar kayak apa aja beliau pun maaf, amun pakurutan tuh beliau pun maaf, nah kada baca bismillah kada ada harapan semua. Ini nah, biar kayak apa aja ahlinya beliau pun maaf tuh nah. Kecuali dengan izin Allah baca bismillah. Makan tuh pian ampun maaf, bila pian makan kada babacaan bismillah, lakas banar kana penyakit. Biar menunya sehat nah. Ya kalau kita kada tahu di dalamnya beliau. Makanya urang bahari itu memandang ya sudah. Ini pemberian Allah. Lalu inya bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya ampun maaf beliau bila pian makan beliau nah, itu banyak orang kada tahunya. Ulun kaingatan kisah Seorang guru di Jawa itu sidin mengamalkan apa jar guru sidin. Bila makan tuh sidin kada mau beliau anu apa nih, makan tuh membarang. Makan itu kada mau, nah, kada sing bajuan, beliau pun maaf lah, nah. Makan kada sing bajuan, kada ini kalau kita beliau. Jadi jar sidin, aku dilajari oleh tuan guru. Lalu jar sidin, bila makan, aku tuh sidin babaju bujur-bujur. Membaca bismillahirrahmanirrahim, jar sidin. Kemudian aku baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i ya hayyu ya qayyum, jar sidin. Baca dengan itu. Lalu apa yang terjadi beliau? Aku jar sidin berkat amalan nang itu, rezekiku mudah, dimudahkan oleh Allah. Nah, jadi kalau hendak kita rezeki mudah, kadang ngalih mudah Allah memberi, beliau pun makan itu hormati makanan, pakai baju, ya kalau beliau. Jadi berbaju beliau tuh, ya kalau orang soleh, kalau guru bangnya, guru di rumah, kita ini sudah makan di rumah, kalau seandainya aja, nah, baju itu penting aja, kalau beliau pun, nah, jangannya bawa baju. Nah, itu beliau pun, nah. Habib Lutfi bin Yahya itu mengamalkan guru sidin beliau, bila menghadapi makanan babaju sidin. Nah, ulun ingatan Guru Danau, beliau pun, nah, Guru Danau itu sasakitan. Oke, ini berkisah. Ulun Guru Danau itu kan kurang-kurang dipakai. Beliau pun. Jadi guru ai, waktu Guru Danau mengaji, ulun ni kawa mengaji oleh 4 bulan aja. Guru Danau almarhum, Guru Asmun itu. Jadi ya guru apa dah, ini ulun berbiaya sekian aja guru. Ulun kawa mengaji oleh 4 bulan aja. Kering berbagi. Nah, beliau pun, apa rahasianya beliau? Batuntung mengaji 4 bulan saja. Buting aja beliau sudah. Ujar sidin dia guru bangil. Ikamlah berdoa tiga kali lawan Tuhan. Babila guru, anunya, jar sidin, insya Allah kena mudah segala-galanya. Pertama, jar sidin, ikam berdoa waktu handak makan. Nah, tapi babaju bagus-bagus. Jangan bakal sing bajuan makan, nyampun maaf bila anunya ni nah. Makanya bila makan benar berdoa Tuhan ya kalau bila tuhnya. Bila handak makan itu mustajabnya luar biasa. Nah, nyampun maaf anunya. Nah, makanya ampun maaf waktu orang makan tuh banyak orang berdoa. Banyak orang berdoa, banyak lalai. Apalagi makanan nyaman. Ya, kalau beliau. Nah, makanya itu nah, ulun bilang tuh, udah tahu ya perbuatannya. Jadi bilang makan babaju bujur-bujur. Ya kalau beliau tuh nah, makan kayak gitu baju biasa aja lah. Makanya banyak ya, apa babaju bujur-bujur atau baju kaos apa baju kalau beliau jangan kada sing bajuan. Bila makan tuh jangan kada sing bajuan. Pun makan ini beliau tuh nah. Itu mewarisi miskin. Beliau pun maaf pamannya nah. Dalam kitab tuh itu anunya. Jadi kita teratur Allah terpakai beliau pun nah. Nah, limbah itu yang kedua, beliau lah sudah tuh babaju, baca bismillah. Berdoa, ya Allah. Minta apa ya? Minta luas rezeki. Nah, sampai aku jar sidin ni balimbakan banih. Nah, beliau pun maaf di Guru Danau. Pun maaf ya, ini. Rumah itu dulu sakit banar. Wah, ini 12 biji rumah. Beliau mau sampai 12 biji diberi Tuhan. Rumah apa rumah? Kada ke rumah, nah. 12 Guru Danau tuh beliau pun maaf anunya. Nah, duit balimbakan. Beliau. Nah, babila sidin berdoa, nah. Ujar sidin berdoa waktu handak makan. Minta lawan Tuhan. Nah, jadi ampun maaf lah bila kita ni ada masalah-masalah apa aja. Berdoa pian mustajab di situ. Apa aja nah? Handak makan tu terutama banar. Nah, jadi bila handak makan berdoa. Makanya kalau bila kita handak puasa aja, kalau boleh berdoa kalau disuruh, ya kalau boleh itu doanya nah. Berdoa lawan Tuhan, jangan kada beliau itu. Itu rahasianya kita dengar. Yang kedua doa nang mustajab itu bila beliau pernah anunya. Ini menurut keterangan Guru Danau, beliau pernah anunya, aku disuruh guru doa berdoa limbah sembahyang duha. Nah, karena orang main duha itu banyak lalai. Oh, tahu semua orang. Ya kalau beliau anunya nah, bayang duha di sini. Aku duha berdoa dua rakaat, betuntung berdoa lawan Tuhan. Mustajab doa. Jangan tertinggal sembahyang duha beliau kan. Insya Allah Tuhan tu akan diberi kebujuran aja nah. Nang ketiga jar sidin, Guru Bangil tu memadahi adalah berdoa antara azan dan qomat. Jadi bila azan qomat berdoa kita bujur-bujur minta beliau lawan Tuhan. Baazan qomat nah, baazan sekali kalau boleh itu nunggu qomat berdoa kita. Handak minta napa? Minta amin ahli jannah, minta supaya nyaman kita, mudah kita masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta dunia kita banyangkut maaf, anunya dimudahkan oleh Allah. Nah, tiga macam tu nah, kita mau apa lagi dipikirakan hidup di dunia. Makanya jar urang kita sebuting aja banyak-banyak minta lawan Tuhan. Ya kalau ya, karena yang menciptakan tu Tuhan semua. Apalagi yang dipikirakan dia. Makanya terus terang aja boleh tu banyak kalau ini tumbang, orang ini tumbang. Berdoa aja lawan Tuhan nah, karena Allah menciptakan tu segalanya nah. Makanya ulun ampun maaf, siapa aja yang garing, beliau ampun maaf, bila orang garing tu pelajari doa lah, ingat itu pelajari. Ya kalau beliau sampai dilajari itu membaca lafaznya, kemudian dilajari beliau membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu ala kulli syai'in qadir. Itu nah kita beliau kalau bujur-bujur sebagai hamba Allah. Nah, jadi kita kalau mengamalkan beliau jadi sabar, tenang, berdoa lawan Tuhan ya kalau beliau ampun maaf nah. Makanya ulun terus terang aja begitu. Ini nah, belum ini nah. Ini orang apa? Ini kepatuhan ulun ya. Guru Yunus, ulun ni tiap saat nang pian lajari itu jar. Antara adzan qomat ulun berdoa, Guru Yunus ai. Napa ini? Ulun berdoa mudah naik haji. Sakalinya naik haji. Kenapa nih? Undangan kerajaan nih. Undangan kerajaan. Nah, bayangkan. Ayo, ya. Kerajaan orang biasa, kerajaan, orang kerajaan beliau pun maafnya. Diundang raja beliau, alhamdulillah. Nah, naik haji beliau. Nah, ayo bayangkan Tuhan maulahkan. Nah, jadi kan doa tuh harat beliau pun apa bujuran aja biar pun nah. Jadi kita nih ampun maaf lah bila handak minta rezeki nang luas. Nah, minta lawan Tuhan. Handak minta nyaman hidup dunia akhirat. Nah, makanya jar urang minta lawan Tuhan tuh seperti ini, jangan bahasa Arab nih, bila pagi-pagi tuh berdoa, Allahumma inni a'udzubika min dhaiqid dunya wa dhaiqil akhirah. Ya Allah, aku berlindung, ya kalau daripada kesempitan nah, ya kalau dunia dan kesempitan urusan akhirat. Semua akan dibukakan Tuhan. Beliau bermaknanya kalau orang tuh memandang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang buah pelajaran tauhid nang ulun lajari lawan pian. Ya kalau beliau anunya. Jadi bila orang sudah lawan Tuhan tuh baik, insya Allah. Makanya untung orang tuh beliau kalau sudah pandangannya lawan Allah. Jadi mandang anak, mendoakan. Berubah itu yang pun apa semua anak tuh beda gampangan 25. Anak 25 beliau. Nah, ya bayangkan. Ya kalau beliau ini, nah, mun kita nih anak dua aja, anak tiga, 25 anak. Nah, ya bayangkan beliau pernah. Sidin nah, tiap malam mendoakan anak beliau. Karena sidin tahu anak sidin ini, sidin urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ada pengelolaan ini anak-anak semua. Kada ada bisa Tuhan aja sidin. Doa kena lawan anak beliau pun makbil tiap malam banget ya. Guru banget berdoa kan. Selalu anak kada kegampangan. Nah, beliau pun alhamdulillah nyaman semuaan. Kada ada nang pina sakit-sakit, cukup semua. Ya kalau beliau 25 ada gampangan. Mun kita memikirkan peningnya kalau beliau. Jadi apa kena masa depannya apa nih pening kita beliau sekolahnya apa nah. Guru Bangil sutil dan beliau pernah nak anu nak anu sekolah pesantren pesantren. Beliau ini. Ulun baik indah ulun sekolah di anu di apa mau anu Kimia Farma tuh bagian apa sekolah? Hah? Farmasi baik. Olah farmasi. Ulun baik lah jadi anu pulang dia di Pertamina apa karena Caltex apa namanya? Mau sampai sekolah. Ini naik ke depan. Kalau mereka harus pesantren ini aja sekolah sih. Ya kalau bilang ulun baik di rumah aja juga ada juga ya. Nah, tapi Tuhan mau apa nih semua nyaman semua. Beliau tuh nah, anak berubah tuh berarti ke siapa nah, beliau tuh nah, sampai nomor berapa semua ada. Nah, asal jadi supir aja weh. Weh ini beliau pun mata tuh menyamanakan. Babini beliau weh anu bos, bini itu bos kematian laki beliau. Nah, babena bana belakian berubah. Apa ini? Ya kalau beliau pun jadi Tuhan mau semua jadi masalah. Nah, ya Tuhan ini dan ini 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 dan nah makanya anu berubah harus mau datangnya. Jadi anu khalifahnya Guru Sarwani Balikpapan. Yang anu itu nah pokoknya nang khalifah, ngarannya satu khalifah. Nah, Tuhan mau melakukan 25 anak beliau kalau pakai sekolah itu sekolah macam-macam. Allah kita manukan. Sebuting aja nah berdoa kalau kita hendak memandang bahwa itu adalah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus terus aja kita malam doa kita seorang tidak pernah ini berdoa kita untuk Makanya berdoa itu beliau jangan sampai beliau kita doakan semua. Mudahan kita jangan sampai sempit dunia, jangan sampai sempit akhirat. Jadi akhirat pun dibukakan Tuhan, dunia pun dibukakan Tuhan beliau pun. Itu doa yang luar biasa. Makanya doa nang paling mustajab kalau Tuhan balian paling bagus lah di antara doa Muhammad. Aku ingat Guru Rasyad lagi anu kan apa, aku mimpi ya Allah bahwasanya doa nang paling bagus jar sidin, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Itu cukup semua. Mencakup 300 doa terbaik. Ini itu paling unggul di antara 300 doa. Aku nang dilajari di Guru Nopal lawan Guru Sekumpul, Muhammad, doa ini sekali. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Nah, Allah, ya Allah, aku mohon kepada Engkau minta hidayah. Ya kalau beliau setelah diberi hidayah, diberi takwa pulang. Nah, ya kalau beliau tentang diberi takwa, dicukupakan Tuhan, awak dinyamanakan Tuhan, apa tuh awak nyaman, beliau pun. Nah, kemudian yang keempat adalah wal ghina, sugih. Nah, kada nyaman lah, ya kada nyaman lah. Cuma sugihnya belum deh. Kalau udah hidayah dapat dahulu. Nah, takwa dapat beliau. Nah, ya kalau beliau awak nyaman, apa tuh beliau? Nah, ya kalau anunya, kemudian pulang nang wal ghina, Tuhan bari semuaan beliau. Itu di antara doa. Nah, makanya ulun terus terang beliau tuh buka aja pian. Ulun bila antara maghrib, antara maghrib tuh lah, maghrib itu ada kalau adzan maghrib dari sampai isya, adzan maghrib sampai qomat, itu aja doa ulun beliau. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Beliau itu aja doa beliau. Lu ampun maaf pang nah. Pian kalau amalakan beliau tuh menjelang maghrib, beliau lah menjelang maghrib antara adzan maghrib lawan qomat, qomat menuju maghrib itu nah. Ya kalau kayaknya baca pian nah. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Biar hidup biar ya. Setahun lihat. Allah, hafal aja boleh. Hafal aja boleh doa itu. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Lihat tuh, Nabi mana jadi deh. Kumakan nana. Allahumma lihat kenal kenal dia mengamalkan doa itu antara azan maghrib lah beliau lah qomatnya tuh doa aja beliau tuh. Setahun lihat gitu. Kehidupan pian berubah. Beliau akhirnya Allah mudahkan segala-galanya kita. Nah, di situ Allah ketakwaan kita bertambah, hidayah kita bertambah. Beliau pun maaf, nyaman pulang hidup. Beliau pun maaf di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya seorang hamba Allah di sini beliau ya, karena nang menyamanakan, menciptakan kenyamanan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tinggal kita aja lagi melihat kayak apa lawan Tuhan. Nah, ya kalau boleh tinggal aja kita seperti itu ya. Makanya mudahan dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang kawa mengamal itu diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini yang kita tunggu-tunggu beliau lah. Udah kita kawa sabar, ikhlas, kada marah lagi. Itu fungsinya beliau yang pertama, kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua apa jar sidin pulang? Orang yang sebagai hamba Allah itu syaratnya wala yaltafit ila ma siwallah. Artinya ia tidak menoleh kepada sesuatu selain Allah. Yakni dalam bertindak, berkata-kata, berpakaian, dalam keadaan apa pun yang diperhatikannya hanya Allah. Bapander bahati-hati. Aku ini bapander diridhoi Allah. Nah, ya kalau beliau pun karena kita bila bapander, beliau Allah pun maaf lah. Amun bapander kada ridho Allah, misalnya pander ceroboh, ya kalau beliau pander ini, itu hati-hati bisa membawa kita beliau kepada jalan murka Allah. Babaju mintu jua pulang, babaju ni beliau mencari ridho Allah. Jangan kita aku ni malamang banu, aku ni aku yang bisi baju sorang pada ini kada ada nang lain, kada bulih beliau kena tu. Babaju nang kaya itu nah kena pian, kalau pian disuruh Tuhan kena di akhirat dimasukkan Tuhan ke dalam neraka. Gara-gara nang kaya itu aja. Ya kalau beliau nah, makanya babaju tu semua sebuting aku ni menutup aurat, baju ni syukur alhamdulillah sudah. Ya kalau beliau jangan kita balain aku ni turun-turun, kada bulih beliau nang kaya itu anunya. Jadi apapun perkataan kita, panu babaju kita, beliau semua ingatakan semua tu jangan menoleh kita kecuali dengan Allah, ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila babaju tu ampun bila sederhana aja, pun apa minta kada usah mikir apa-apa kah. Nah kalau pang ini semua yang penting ya kalau beliau kita ni anu terpakai semua. Contoh baju ini beliau tu nah. Kalau kita ini kada sampai bangga, kada boleh ya, babaju itu semua ridho Allah aja kita cari. Bila kita sudah menutup aurat, alhamdulillah Tuhan kada marah lawan aku, kita syukur, alhamdulillah. Baminyak harum, beliau memakai sunnah Nabi. Ya kalau beliau apa, babaju kita, beliau bujur-bujur babaju itu nah, karena itu adalah merupakan sunnah Nabi beliau ya. Nah, makanya juga bila apa-apa tuh lah kita memakai anu betapih itu hati-hatilah lalakian lah. Jangan sampai mengamalkan betapih itu mulai atas ke bawah. Karena Guru Bangil memadahi bila orang betapih mulai atas ke bawah, hidupnya kada mau sugih. Itu Guru Bangil memadahi beliau. Kita ngecek lo mulai atas ke bawah, kalau banyak-banyak lo beliau deh. Betapih itu mulai bagus tuh mulai batis ke sini. Itu ingatakan beliau tuh. Jadi bila nang lalakian lah mun betapih, ingatakan jangan mulai atas ke bawah. Luruk itu kalau biasa itu. Belum dia lihat orang. Nah, itu beliau Guru Bangil memadahi hidupnya kena dimiskinkan Tuhan. Nah, makanya itu mencari ridho Allah tuh nah pakai kita. Nah, beliau ampun maaf lah anunya. Nah, nang kedua beliau lah anu apa itu jar Guru Bangil, babinian jangan apa itu nang di rumah pina kaya itu, nah, tujuan apa itu? Nang bapak nang diikat di sini. Kenapa tuh? Hah? Nang diikat sebanjarnya pula. Nah, bila nang kaya itu pian amalkan, pian kada mau sugih. Bila sugih apa? Berubah tadi. Berubah. Nah, karena Tuhan kada senang. Beliau ampun maaf lah anunya. Jadi bilanya baru sampai itu bang cek tokopi anduk kayak gitu. Nah ya kalau beliau ampun maaf lah anunya. Jadi kalau bila apa-apa tuh beliau jangan di rumah ya. Lewer, lewer, nang tapi baikat lah itu babinian lah, jangan sampai lah anunya dan babujuran aja lebih ikat pakai itu jangan. Guru Bangil beliau, beliau penuh. Pian nih sudah berduit ini nah beliau lah diamalkan lebih di pian pakai itu miskin. Bangkrut kena ada aja. Nah, begitu berpikir sudah mengamalkan nah. Ulun turun maaf dari nah. Ini sudah nah, nah. Ulun balik ke kawan dari kawan ulun turun maaf dari nah. Nah, katanya ini dia tangannya kayak terus. Maaf, bangkrut, bangkrut, jangan sudah berduit ini. Soalnya bangkrut, beliau. Nah, ayo bayangkan. Ada penyangka bangkrut, beliau. Nah, ayo bayangkan anunya. Sebab itu ada aja beliau. Makanya ulun terus terang hati-hati kita. Babaju ini hati-hati. Ya Allah, beliau pun maaf. Nah, makanya oleh karena babaju itu bujur-bujur. Orang bahasa tangan aja gini lah kalau Habib Jidan Muhammad itu Abbas ini lah Habib anu, Habib Alwi kalau jadi sini. Ayahku tuh jadi sini anu Habib Salim kan di sini. Babaju itu mau tangan kanan dulu deh. Nah, mungkin kita kan asalan mana. Nah, orang bahari ya. Nah, nah, dari situ aja beliau pemahamannya. Ada caranya, beliau pernah babaju aja lah, tangan kanan dulu. Ya Allah, beliau pernah. Nah, ini baju nu kokoh ya. Ya kalau beliau punya itu nah, makanya hati-hati kita beliau. Ampun maaf lah, namanya nah. Nah, itu makanya oleh karenanya beliau pernah kita banyak malah kita miskin itu beliau. Nah, keempat beliau malah kita miskin itu hati-hati. Bila tuntung kita anu malam-malam itu beliau sampah itu jangan ada dalam rumah. Beliau pernah dalam kitab Imam Ghazali pada namanya. Jadi dari sini sampah itu jangan sampai ada kita keluar dari rumah. Jangan sampai dalam rumah. Itu amalan miskin. Dia berduit miskin. Nah, babujuran aja. Makanya kita orang tua tuh itu yang sampai ke situ diurus agama beliau. Ya kalau itu kan. Jadi bila ada sampah di rumah, beliau kita dulu andak di muka rumah, keluar rumah dulu. Ya kalau boleh barang aja deh. Jangan sampai baandak dalam rumah. Itu mewarisi miskin, kena. Biar baduit miskin, apalagi tambah banyak baduit aja, tambah lagi miskin. Nah, agama itu indah, supaya nyaman hidup tuh nah. Ya kalau bilang rumah ada dapat supaya nyamanan di rumah. Ya kalau bilang anunya, makanya itu beliau agama ini luar biasa. Makanya ulun pun maaf lah anunya tuh. Jadi hati-hati kita. Jadi bila di rumah tuh dalam semua belajar kita semua. Jadi jangan sampai kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala mudah dicukupkan. diikutkan oleh Allah. Ya kalau beliau. Jadi mulai apa perkataan kita mudah diridhoi oleh Allah. Makanya orang yang baik itu boleh doa terus lawan Tuhan. Ya Allah, mudahan di kita rezeki mudah. Ya Allah, beliau mudahan anak bauntung. Itu aja boleh jadi doa kita. Nah, karenanya memandang kepada Allah. Selain itunya kada memandang lagi. Ya Allah, beliau hanya ridho Allah yang pandangnya di situ beliau. Bisa kan? Ya udah. Coba sudah. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita beliau. Dan semua dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan berkat majelis malam hari ini beliau mendoakan beliau semua. Mudahan lapang hidup beliau. Mudahan luas rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan berberkah dunia akhirat beliau. Mendoakan kita semua mudahan kita sehat walafiat, panjang umur dalam takwa beliau, panjang umur dalam takwa. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah, dapat membaca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.